Hello, loite ho, welcome back to another video. Tunin Korea film khat ana sei u hite. A film min chu ahile The Miracle akiti. Ahile thusim chu sei pan taute. A thusim hung kipat pat chun ucha ni luiya kihopeh ni kimui. Amani hi pengkop twins ahi lhon e. Atah jonu hi Sumi akiti. Ama hi mi thao ahi jeh chun ajahcha sin mi lah a alha ngam poi. Alangkhat a apenkhompi nu anaonu chu Rina akiti. Ama hi a figure kikap jen in amel jong ahoi je. Sumi chu athao behseh jeh chun ajahchan polanga apot ngam poi. Ahivangin ama hin hidden talent, guhthim ahin lasah themna khat hi anei in. Hitichun internet a hin la asa jengin ahile, miho chun alasah chu angai uvin ahile, ngai asa lheh uvin. Comment a chun, "Chinu vang hi alasah thep dan alim kimu le hoi mong mong inte," atiuvin ahi. Hinla Sumi chu athao nat nat jengin alim hi atahtah in miho fans ho chu kimusah le, mi jousen kalim hi ahi idalhah diu ahi tin, lungthom hao tah in kah kah le akigel jin ahi. Hitichun pam jong pot louvin lupna chunga chun akijam den ji tai. Alangkhat langa anaonu Rina vang chu, ia seima bang chun mi melhoi tah, figure kikap jet khat ahi jeh chun, lam jong athem kit in ahile. Hitichun band khat a, Korea band Miracle Girls kiti khat a hin ajao tan ahile. Ama jal chun mi tamtah in avet nom tan alam u chu. Chuna chung chun a chun fans ti dam, ama support mi hi alakh alakh leiset pumpi a ana um tan ahi. Ahinla Rina chuti lam thep vang chun ama hi lasah langa hi zero kikang gep ahi kit e. Lasah kiti hi apum gol thei lou ahi chun aloi agol ho hin guhthim a ama umlou pet le aseise kit uve. Hitia Miracle Girls ho alam uva kiseiset chai pet lou chun pasal khat in ahung vahlut in, numeinu Rina koma chun, "Lanu, nang hi mi melhoi tah khat le mi bolthei lam them tah khat nahi jeh chun pasal lasa them tah khat, Hesong kiti pa toh hun advertise khat bol dingin kahin dei lhon uve," ahin ti tauve. Numeinu jong kipah tah in atipnau chu asanpeh tai. Hitichun ama jong ahung minthang cheh cheh jeng tan ahile, a in a jong interview bol dingin ahung tauvin ahi. Rina thudoh anei pet lou chun Sumi chu room a chun ahung vahlut gon ahile, Rina in, "Oi, nangnu, kakisel loi in, nang jeh in min ihoimo nau hekhante," tin room a anung noi. Interview bolpan jong Rina koma, "Penpi, u le nao nanei lou ham?" tin adong tan ahile, Rina in jong ajou asei in, "Henge, numei khat kanei in, ahivangin ama chu tun kei koma aumpouve, gampam a lekha simin apot in," tin ajou asei tan ahile, a unu Sumi chu alunghang lheh jengin ahi. Hitichun amani chu pengkop ucha ahi ngel lhon vang chun ui le kel abang lhon in akinana jeng lhon e. Nikhat Sumi jong hitichun school kai dingin jahcha sasa in ahung tan ahile, school ahung lhun lhun chun amalang chu aga ven ahile, pasal melhoi tah khat le aloi ho ahung kijot pet chu amu tan ahi. Hiche pasal adeichat pa chu amin Jeosok akitin ahi. Jeosok amu nia pat lungsetna huilhin atom tan. Hitichun guhthim in nikhat jong class sunga gift pe dingin ache tan ahi. Jeosok masanga chun gift chu kangkang in ahongdoh in ape gon ahile, pasal pa side chick nu chun ahin vetda tan in, hitichun Sumi mithaonu thilpeh chu alahpeh in asuhsetpeh tan ahi. Hitichun pasal pa lai ho chun numeinu chu, "Nathao thao toh mi nalungset thei ham?" tin a-eu alouvin adai tauvin ahile, numeinu jong ajahcha val behseh in inlanga ahung jam tai. Alangkhat langa lamthemnu Rina le lasathempa Hesok toh advertise bol dingin akihou dungjuiyin ahung kipan tauvin ahi. Hesok chu lasa minthang le mi melhoi tah khat ahi jeh chun kiletsahna in adimin, asuhsah in jong mi ahoupi pon, advertise abol pet nung chun thasetah in abol in, chuna chung chun a chun achapang val le cho hi tin amun chu adalhan apot tan ahi. Hitia Hesok umchan chu ahoilou phat chun Rina chun thil kibol jouse hi flop cheh ding ahitai ama jeh a tin, achunga chun alunghang in car sunga chun akap tan ahi. Nikhat Sumi in mai uva lui a kihou a neh thei neh pen hin uicha chu ana jamdoh tan. Sun nilhum kei in muntin agahol in ahile amupoi. Hinla ahung kile lang hin lampi a hin numei khat khohelouva lum chu amu tan. Ama jong alungset in a in mun ahin dongin kangkang in ahin puin a in chan chu ahung thah tan ahi. Ahin Sumi in ahung thah nu numeinu chu mo min ahi kit pon ahi. Chomkhat akihoulimpi in ahile ama chu doithem ahi dan ahin mandoh tan ahi. Hiche doithemnu chun Sumi athaonu koma chun kah khat hi akilhensah in, "Nadei dei kilhen in lang, chuteng le nadei penpen khat kithum in, kabolpeh ding ahi tuni lhah mama," ati tai. numeinu athaonu jong chu akigel gel in, apenkhompi nu, anaonu boltheina chu kikilah hen lang ama toh kikilheh lei hinkho hi tin athum tan ahi. Chuphat chun doithemnu jong chun Sumi jah a, nathil gel, nalung ngaito akisanpeh tai tin khi khat apen. Hitichun hiche khi chu doi jao ahin asol tan ahi. Khi chu ahin kichoi in awicha toh in lang ahung kile lang ahin lampi a hin phulou helouvin akileh lhu jeng tan, kho helouvin aum tai. Chupet a chu apenkhompi nu Rina jong chu alamna chu akileh lhu jeng, kho helou a um jeng dan ahi. Hitichun ani gel lhon in doctor la apui uvin hospital avetsah tauve. Ahung khangdoh lhon in ahile, alungthim un chu akidang lah lah jengin. Chuphat chun amani jong akiveto lhon in ahile, atija behseh lhon in apeng jeng lhon tan ahi. Adan chu nupi doithemnu doi chu power action alah dan ahitai. Ahina hon chu kikhel a, athaonu chu gong a, agongnu chu thaodoh ahitai. Atahsa pun hon kile khelna dingin jat jat abol lhon vang chun aphachom poi. Songtum pouva alu khen lhon in hinla aphachom ding imacha um tapoi. Chuphat chun amani jong lungdong tah in ipi ti ham tin akihou lhon tan ahi. Athaonu chu atija behseh in ipi ti mong mong ham tin agongnu chu adong tan ahi. Achaina in agongnu jong ahin seidoh tai. Hiche doithemnu koma ataova ama toh tahsa kilhena dinga athum dan ho chu ahet phat chun ajan mama in chenu kom chu ajon lhon tan ahi. Ahinla vangset umtah in kot ana kikhah in, iti achop lhon a kihon a peng lhon vang chun koiman ahung hong tapoi. Adan chu hiche doithemnu chu vacation holiday a lhakhat tabang, ni 30 tabang hi gavaitham gu dan ahi. Chuphat chun amani jong upai mong mong anei lhon pon, touna chun atou lhon in, ipi le lhakhat tabang hi pakeng lam itho lhon ding ahi, ati lhon tai. Hitichun atahsa hon kikhel phat chun athilbol lui hon chu khat khat chu akihilto lhon in, alam theilou nu chu lam ahil tan, lasa theilou nu chu lasa akihilto lhon in, nuijat tah khun aum kit lhon in, ajinga aumchan ding khankho lhon in chu agel lhon in ahile, alungdong kei kit lhon in ahi. Rina jong athao chet in hitichun neh langa Rambo kisoh tan ahi. Hitichun nehthei akipoh in school a nomtah in ache tan ahi. Anehthei chu aga ve kit in ahile, buy one get one free ahijeh chun adu tah ahile, akipah lheh jeng tai. Rina chu mi khoh tah ahin, masanga aunu sugenthei ho chun, aunu chu ahisah nalai uvin, a-eng alouvin adai uvin ahile, Rina chu alunghang in apeng jah jah jeng in ahi. Adeichat pa jong chun aga eng hou thim in ahile, nang koi nahi a nei eng bol got nam tin aga housa kit in ahi. Alangkhat langa Sumi ho team jong lam ding ahi chun makeup room a hin ahin gong tauvin ahi. Alah uva hoi pen ahi chun Sumi chu von mantam pen chu kia dingin ahin pe tauve. Sumi jong anervous lheh jengin, ahung lam tauvin ahile step tamtah chu abol thei pon. Chupet tah chun gollhang mihoipa, mi lasa thempa, kiletsah pa chun ahin ven, anuisat kit in. Chuphat chun Sumi jong very jachat le very nervous kisa in, washroom a toilet a achen, aga kap chimset in, hitia jachat a akap jou jou chun thipchet in hung pot kit in ahung lam kit tan ahi. Hitichun ahung lam lam uvin ahile, lasanu chun a lyrics a la chang chu ahin kihei pang tan ahi. Sumi in gangchel in ahin lekhu phei in la chu mao jen jun in ahin oi tan ahile, mipi ho chu asuthou lah jengin avet nom lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu Sumi chu masanga pat lasa themsa ahi. Chuphat chun lasa thempa mi melhoi pa chu numeinu chu ahin vet nom lheh jengin aga lhuh den kit in ahile, chuphat chun something something aum tai amani kikah a. Amaho kichai chai in pasal pa jong aleng touvin la khat aga oi lhan ahile numeinu lunglai atong kha pei tan ahi. Thilsoh jouse chu live ahin, Rina chun ana ve tan ahile a-engse lheh jengin akap jeng tan ahi insunga chun. Hitichun comment ho chu asimin a-engse lheh jeng tan ahi. Numeinu Sumi ahung lhun lhun in Rina chun a-engsetna thu ho chu banei chan asei tan ahile, amani kikah chun anopmo dih dih kit tan ahi. Nikhat ni Rina in Sumi diary chu guhthim in asim tan ahile, athao jeh a min ana seiset ho chu banei cha jeh ho chu asimdoh tan ahile, Rina in jong mi thao hinkho jong hi nom ahipoi, seiset phamai a kichang ahipoi ti chu ahin simdoh in, aunu chu ahin lungset chom tai. Rina jong school a ache kit tan ahile, aunu bol engse ho toh chun akitoh kit tan ahi. Tichun akinah dih chet uvin, chuphat chun aunu crush pa chu ahungin, nei deichat lou tam tin asei in ahile, pasal numeinu in jong, kadeichat naisai ahi ati phat chun, pasal pa jong jachat behseh in akihei mang jel e. Hitia hangsan tah a apan jing phat chun, abol eng ho chun, ei hichenu hi tulai a akikhel mong mong hi ipi ti tam tin lungdong tah in ave uve. Alangkhat langa Sumi jong anaonu tahsa chu amangin nomtah in alam lam uvin, hiti chun adeichat pa pasal pa toh jong chun aki text jing tan ahi. Adeichat pa jong chu ahungin Sumi koma chun, "Ei he Rina, khatvei a nala sah chun kalung lai ahol kha lheh, chea chu nang toh hin la khat beh khum khom ding," tin la khum dingin studio a che lhonin, la ngaitah a khum jou jou lhonin amani jong chu ahung kidei lhonin ahung kilungset doh lhon tan ahi. Nilhah khat ni Sumi le Rina jong atou khom kit lhonin, "Ei he, itahsa hon kikhelna hon ding ni 15 bou vat ta hila, asao tapoi," tin akihoulim lhon e. Hitia nikho anai tultul phat chun Sumi jong chu akigel in, "Nikho hung kichai le thao leng, tua kadongma pan idei kit lou ding tai," tin adoikhi chu aladoh in, atoi, a power chu akichaina lou dingin atao tan ahi. Phat chomcha anei jeh chun pasal pa deichat pa koma chun achen, phat chomcha kilungsetpi hinkho chu agamanpi jin ahi. Alangkhat langa Rina jong nikho hi kichai lolo hen tia angalel laitah chun classroom a hin alam themho la hung ho toh chun akitoh tan ahi. Classroom a ball eng ho lam chu aven ahile themho asa val behseh in alam u chu aven, anuisat tan ahi. Chuphat chun ama chu alamsah uvin ahile, Sumi tahsa hi vang chu Rina ahi jeh chun alam tan ahile them asa lheh tauvin ahi. Chuphat chun avetnom pa jong chu, numeinu chu ahin vetnom, ahin lungset pan tan ahi. Nilhah khat Sumi jong a website a chun alut in masanga lasa aminthan lai comment ho chu asimin akipah lheh in ahi. Hitia computer la hon den pettah chun apotdoh tan ahile, chupettah chun anaonu chu ahung lut tan, Sexy Divas Blog channel chu aga lut in live stream aga bol tan ahile, alim amu mu chun masanga o ngainom a alim mu nom ho jouse chu akindot jeng uvin. Tichun comment jat jat ahin mu tan, jan khovah kei chun hitichun unfollow ahin bol pan tauvin ahi. Jingkah ahung thodoh doh chun mi ijat mong mong in avet nam tin a stream chu aga ve lhonin ahile, khatcha mong mong um tapon, message jong khat le ni kalval ahi tapoi. Masang toh te dingin sun le jan abang tai. Chuphat chun Sumi jong akhi chu ahin kilahdoh in, hiche doikhi hi ipi mong mong jao hi a, khat avang phat le kha vangse ji ham tin lungdong tah in akigel tan ahi. Tichun ahi mong mong hinam tin check na dingin wish aga bol kit in ahile, abol bang chun khat avangse le hitichun khat avang pha chet chet tan ahi. Golhang pu deichat pa jong la sah got ahin, chunia chu la sah pet chu minthan na dingin wish aga bolpeh kit in ahile, seima bang chun la asan ahile mi tamtah in angainom tan ahi. Hinla hitia asah pet tah chun mi khat anung langa cameraman pa chu akisukha kit in avangse kit tai. Chuphat chun numeinu jong kigel gel in, gangchal a hiche power hi kalepeh ngai tai, achuti lou le mi khat avang phat na khat avangse jing hi adih thei poi, ati tai. Alangkhat langa phat achal chal in ahile nikho 30 chu ahung lheng tan, a power hon kikhel nikho chu ahung hitan ahi. Rina jong kipah tah in calendar chu aven, hitichun kikhel dingin Sumi toh chun aga kimuto lhon tan. Doibolnu koma chun aga che lhonin ahile, vangset um tah in doibolnu chu ahung kit tapon, kot ana kikhah kit tai. Chuphat chun Sumi jong khi chu achoi in, power chu gangchal a kikhel lhon ding ataovin ahile, akan napon, akikhel chom lhon pon ahi. Chuphat chun amani ucha jong akinah lo lhonin, akisambu chengin akibot to lhon tan ahi. Sumi jong alungkham behseh in, lhang sunga doithem dang dang chu akivetsah vang chun, imacha aphachom pon, amaho chu nakali fake ngen, imacha bol theilou ngen ahiuve. Chuphat chun amani jong kihou lhonin Sumi teni ucha jong ipi le chomkhat hitin um phot te tin aum kit lhon tai. Hitichun nikhat school kai a che lhon na hin, Kira hi hung kile langa lekha ahin choi a lampi ahin pel pet tah hin, gari khat in hung leng atat kha got tan ahile, Sumi hung lhai jel in gangchal a huhdoh tan ahi. Doctor la hin pui uvin hospital avetsah uvin ahile, hospital nu chu, io langa doithem nu chu ana hitan ahi. Chuphat chun doithem nu chun, nang hi mi u nu nahin, natahsa chunga hi complain naha bol lou ding, nanaonu joh hi nahuhdoh got ding ahi, tin ahil tan ahi. Chuin atahsa hon chu akhelpeh tan, masanga bang bang chun aum kit lhon tan ahi. Chuphat chun Rina in jong, a u nu Sumi in akilungsetpi pa chun lungset thim thu ahin sei chun, ama ahilou jeh chun reject abolpeh tan ahi. Alangkhat langa Sumi in jong Rina kilungsetpi pa chu, hichun reject akiboltohpi lhonin, ol a seipeh dingin akihou lhon tai. Hitichun phat ahung chal chal in ahile, kangkang in pasal teni jong chun ahin hethem lhon tan. Hitichun amaho akilungsetpi den den chun ahung kilungset tauvin, akihethem to tauvin, kilungset tah in hinkho amang tauvin ahi. Hiti chun thusim jong chu ahung kichai tai. Hello, loi te ho, tuna thusim isei nau chu chan chu hintin. Achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akiphong e. Abana kimu kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.